Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi dear, welcome in this YouTube channel. Okay, today we will study about degrees of comparison. Are you ready? Okay, of course with me, Miss Nini. You can watch, like, and subscribe this channel ya, Nindya Revani. Our menu today, we will discuss about degree comparison. What is degree comparison? Do you know? And then there are three kinds from degrees comparison. They are positive degree, and then comparative degree, and the last is superlative degree. Are you ready, guys? Check it out. Before we begin, what do you think about this picture? There are Mia, Albert, Dodo, and Jessie. What do you think from that picture? First, after we know that picture, we can show the comparison of that picture. So, what is degrees of comparison? Do you know? Okay, degree of comparison is a kind of a comparison used to compare something with another thing or with the others using adjective to compare. Or in Indonesia, tingkat perbandingan adalah jenis perbandingan yang digunakan untuk membandingkan sesuatu dengan yang lain dengan menggunakan kata sifat untuk perbandingan. Mari kita pelajari. There are three kinds of degrees comparison. First, positive degree. And the second is comparative degree. Kita lihat dari nomor 1, positive degree ini memiliki makna yaitu sama, ya, sama dengan. Ketika naik satu tingkatan lagi lebih atas, yaitu comparative degree, yang memiliki makna yaitu lebih titik-titik daripada titik-titik. Nah, titik-titik ini adalah sebuah benda ya, noun-nya, noun. Jadi kita bisa membandingkan benda yang satu dengan yang lain. Naik lagi ke tingkat yang paling atas, yaitu number 3, it is superlative degree. In superlative degree, ya, maknanya adalah paling, yaitu paling atas. So there are three kinds. First, positive degree, second, comparative degree, and the last is superlative. Next, we will learn from the first. It's positive degree. Positive degree is a comparison to compare one thing with another in the same level. Jadi, maksudnya, kata sifat yang digunakan ini untuk menyatakan suatu benda atau orang dalam keadaan yang sama dengan yang lainnya. Here, there are two rules. First, there is no additional type of its adjective. Jadi dalam kalimat positive degree ini adjektifnya tidak ditambahkan apapun, ya. Di sini ada tall, short, smart, big, heavy, happy, easy, beautiful, expensive, and the last interesting. Ya, bisa dibaca ya, artinya juga ada. Kita beralih ke rules berikutnya. Second rule is don't forget to put s before and after adjective. It means, nah, mari kita lihat. Adjektifnya itu ada tall. Dalam kalimat positive degree, kita tambahkan s sebelum dan sesudahnya. Contohnya, as tall as short as smart as, and etc. Oke? Jadi dalam kalimat ini memiliki makna sama. Next, we can look here examples of positive degree. And the formula is to be,
is or am or are plus as, adjective as. Sudah nggak contoh ya? And the sentence, Carla is as tall as Anna. Carla sama tingginya dengan Anna. Number 2, this dictionary is as heavy as that box. Kamus ini sama beratnya dengan kotak itu. So, it's same level, right? Dengan ciri-ciri as, adjective as. And the last, Betty is as beautiful as my classmate, Laudi. Betty sama cantiknya dengan teman sekelasku, Laudi. Dengan ciri-ciri as, adjective as. It's positive. The second is comparative degree. When we compare two persons or two things with each other in the different level. Maksudnya adalah membandingkan dua atau lebih orang atau sesuatu yang mempunyai kualitas kerja atau sifat yang tidak sama. Nah, berarti ini penekanannya adalah salah satunya lebih jika dibandingkan yang lainnya. Still in comparative degree, how the rules? First, if it is one or two syllables, adjective plus er, put them after adjective itself. Maksudnya adalah syllable itu adalah suku kata ya. Jadi maksud suku kata adalah contohnya big. Big, kita ucapkan big, maka suku katanya hanya ada satu. Slim, suku katanya satu. Short, suku katanya satu. Heavy, suku katanya dua. H-and-V, heavy, okay? And lazy, lazy, dua suku kata or two syllables. Maksudnya rule ini adalah setelah adjective diberikan er, ya, belakangnya dikasih er. Untuk penulisannya kalian bisa lihat di sini. Setelah itu letakkan kata than, ya. Dan ini adalah daripada ya artinya, maksudnya. The second rule, if it is three or more syllables, adjective doesn't change, ya. We put more before adjective itself than, add then after the adjective. Maksudnya, kalau rule yang pertama itu untuk satu atau dua suku kata or syllable ya. Nah, kalau rule yang ketiga ini adalah tiga suku kata atau lebih. Nah, di sini kita punya kata sifat atau adjektif, yaitu difficult. Difficult, tiga suku kata. Diligent, tiga suku kata. Expensive, tiga suku kata. Possible, tiga suku kata. Impossible, empat suku kata. So, tiga suku kata atau lebih dalam comparative degree, maka diberikan kata more ya sebelum adjektif, dan sesudahnya diberikan kata than setelah adjektif. Contohnya more difficult than, more diligent than, more expensive than, and etc. Oke, kita masuk ke contoh kalimatnya. Nah, di sini ada formulanya. Kita bisa baca ya, yang tadi di sini bilang ada to be, adjective plus er plus than untuk satu atau dua syllable. Yang nomor 2, to be plus more plus adjective plus than, ini untuk 3 or more syllable, 3 atau lebih dari suku kata ya. Contohnya, Borobudur Temple is bigger than Prambanan Temple. Candi Borobudur itu lebih besar daripada Candi Prambanan. Maknanya lebih. Perhatikan ya. Ini perhatikan contohnya bigger than. Lalu, Mr. Handy's car is more expensive than Mr. Halim's car. Mobilnya Pak Handi lebih mahal harganya daripada mobilnya Pak Halim. Nah, ini contoh komparatif yang artinya lebih. Jadi mana komparatif itu masih ada yang bisa dibandingkan ya oleh benda yang satunya lagi. Oke? The last kind is superlative degree. It is a kind of comparison to compare one thing with other things. Okay? More than one thing. Maksudnya adalah to compare one or thing with another one thing or group. Jadi superlatif itu membandingkan seseorang atau sesuatu dengan grup atau kelompoknya. Nah,
The rules, there are two rules ya. First, if it is one or two syllables, adjective plus est. Put the before its adjective. Don't put then after its adjective. Jadi bedanya dari si komparatif itu, kalau komparatif ditambahkan er, sedangkan di superlatif tidak pakai er tapi ist. Oke, nih ist. Nah, setelah sebelum adjektif itu dia ditambahkan the, ya. Lalu tidak ditambahkan then lagi, sama dengan si komparatif tadi, ya. Beda dia, oke? Tidak memakai then dan tidak memakai er. Contohnya, tall, the tallest, big, the biggest, small, the smallest. Ini makna superlatif yaitu paling. The tallest paling tinggi, the biggest paling besar, the smallest paling kecil. Oke? Selanjutnya rule-nya yaitu if it's 3 or more syllable, just put the and most before its adjective. Don't put then after adjective. Tetap tidak memakai then ya. Lihat langsung contohnya. The most difficult, paling sulit. Nah, kalau tadi kan more difficult gitu ya di komparatif. Nah, kalau di superlatif itu dia pakai kata the most yang artinya paling ya. Tidak pakai more lagi, the most difficult, the most diligent. Oke? Dia tidak berubah kata superlatifnya tapi ditambahkan the most. Oke? This the formula ya, bedanya si komparatif sama si superlatif. Lalu contoh kalimatnya, Yova is the smartest student in her class. Yova adalah siswa yang paling cerdas di kelasnya. Nah, dibandingkan di grupnya ya, yaitu di kelas, sekelas. Number 2, Ella is the most diligent person in our family. Ella adalah anak yang paling rajin di dalam keluarga kami. Paling rajin sekeluarga, ya. Jadi dia tidak ada tandingannya lagi karena di tingkatan nomor 3 yaitu paling. Paham ya? Before we close our meeting, there is an exception for irregular adjective form. Maksudnya ada pengecualian ya. Contohnya di sini ada 6 kata, oke? Kalau di positive degree ada good, maka komparatifnya bukan gooder atau the goodest ya, tapi menjadi better than. Superlatifnya the best. Jadi perubahannya good, better, best. Bad, worse, the worst ya. Little, less, less. Old, older, the oldest. Atau elder, the eldest. Far, farther, the farthest. Many, more than, the most. Ya, beda ya. Many, more, most. Nah, ini untuk pengecualiannya. Untuk kalimatnya, he is the best. Dialah yang terbaik. My father is elder than your parents. Ayahku lebih tua daripada ayahmu. The oldest kingdom in Indonesia is Kutai. Candi tertua di Indonesia adalah kerajaan Kuta. Mohon maaf, bukan candi ya, maksudnya adalah kekerajaan. Oke, kerajaan tertua. Selanjutnya, for further information, the chairperson candidate must confirm it to its leader. Untuk informasi lebih lanjut, calon pengurus OSIS harap menghubungi ketuanya. Father, the oldest ya, elder and the best. Okay, I think it's so easy if you learn carefully and you repeat again the lesson, this video, you can repeat again and you write what you understand on your notebook, right? Finally, we have done today. Thanks for watching and thanks for your good effort. If you have any questions, please send me an email, right? See you and see you next meeting. Bye. Wassalamualaikum.